Hello. Good morning, advance congratulations, Kathar sir ho. Oh, good morning. Advance congratulations. Oh, atumi nangli nangring bodi. Oh, nangli, nangphan congratulations nangpi aphan si nang. Oh, acha. Mesen bo, nangli, hai bo. Mesen, nangli ta hai bo. Ini bang report ateng pen kechoki pusi pusi ta keche kebe atum aphan pu kheti. Kalang tema. Oh, la, hai, chin keding atum aphan keche kebe atum ke nangpi pen e. Kalang. Latum ke bang non ke. Bisas lo neli. Halatum si deciding factor si plangdetlo ke non ke. La, ino ti latum aphan neli bisas lo e, nangpi, nangpi. Kalang lo. To, neli. Nangli ke dak ke koson lo ho? Bang atu ito mesen pusi pu he. Oh, mesen neli karjulong ta nangli e. Singhason ta mesen ta MP pu ta nangchobai-et ko pusi pu ke. Hala. Ne cheklem olo. Ne poisa ta pilo seta nangchobai-et pusi pu MP ta. Oh, oh, oh. Kejok ke nangliphan si nangjok ata. Lapu lo ne pilo ne rokom. Nangli mane silent vote ne ekdom reality alam si nangthanpo, neli long ta doi, nangli long ta doi. Silent vote ke nangli long do puji. Lapu arokom. Open ke neli nangpupe he. Open ke nangpupe seta silent vote nangli chu aphrang ason kelong he. Nangli chichi ne pinsi longpikji lake. Silent vote ke nangli pin an longji. Kalang, kalang. Neli, nangli non la assessment le, nelitum ta assessment korilo la lake chokji kali. Seta abang to ke silent vote hedi. La, abe nangli la Christian a vote an ke penan longji. Neli chinine, koson ne. Oh, kali, ahok alam lo. Ini ta BJP aphan ke reality alam si nangthan le he. BJP, RSS pu laso alam dokok pu aphansi pathilokpo. La Christian atum ke pipedet tahai. Si. Nangliphan ta congratulation nangpilo ho dei. Dora pen nang assembly along, hoda, debate dora pen nang. Kalang lo. Hemprek pen ne hang non sura pen nang. Oh, kalang lo. Oh, Team Karbi Anglong. Oi. Nangli ta nangchevar thulut no he, netum athu. La, chevar. Kathar asang ho jindabad. La, si klem rapet unji kan te. Nangli nangchevar unde te. Hadak sita ta ko hedi. Ala, Angtong atum ke neli along si nangcherapdun hala Dhoneswar Rongphar pen Angtong ke. Oh, acha. Oh. Latum asap sup neli along pen chingki chethanlo. Anke latum ke neli along si nangcherapdunlo. Oh, acha. Angtong pen la, laso Dhoneswar Rongphar pu he. Oi, oi, oi. Latum ke lake 100% neli along si nangcherapdunlo. Oh. Oh, acha, acha. Nangli pensi chinithulo lake. Oh, kali la ahok lo lake, reality lo neli. Nangliphan neli chobai be mati. Oh, kalang lo. Ahok lo. Chetong na ante dei mo. Oh, to, to. Nangli Guwahati ma dak rong si dolo. Yo, Guwahati kedam hala, neli mu asopo ke biya pu. Neli dak Guwahati non kebarji pu. Hadak mo chetong na. Oh, acha, chetong na. Oh, penap kali te nangli hem vangpo. Oi, to. Sa nangjunpo. Oi, nangjun no. Adap dei anta. Adap lo, adap lo vangpo.